Pakai sudu he. Nangho. Bible kichai da ba. Tata, Bible ni ya. 34 apat 37 chan. 34. Kaseipeh nahiuve, chuche jan chule mi ni jaokhun khat nga luma khat chu kila a khat chu kidalha ding ahi. Numei ni sumhei khat a koi khoma khat kila a khat kidalha ding ahi. Louva umte mi jong khat kila khat kidalha ding ahi, ati. Chuin amahon adonbut un ajah a, Hoiya em Pakai? atiuve. Chuin aman, Thilong Thilong umna a sumkhom. Sumhei a changgoi khom. Changgoi khom. Bible chang. Vai, mi jouse kinepna hi. Jalkhun khat a lumkhom mi khat kidalha ding khat. Akila ding pa mi jouse hi kinem soh kei a, Christian jouse kisong soh kei. Nakila ding, nakidalha ding kinem to, na Bible chang in hoilanga nakou ding ti. Hetlou jeh a chu, akidalha mi chan kha hi danger. Het angai e, Pathen thu hi het angai. Ai, hon namu ding, keu kan, keu kan ti nahi ve ti a, ti chan ke koiman. Ahon hon thu imu jeh uvin Pakai kita. Hallelujah. Amen. Mulang ho ha pa namu. Hon namu ding, ta mu luam lou ding. Ho sia. Jalkhun khat a lumkhom a mi ni chu khat kila, khat kila ding. Khat nga dalha ding, khat ni la nga. Ana lom lom inte, dalha hi ding vang chu koima chan adei. Akidei lou pen dalha ding hi koima na kidat thei lou in ahi vang a ti hi. Anom lou lou ho hi kicham la ngai ding. Rup le dan. Jesu in jalkhun khat a lumkhom ati, Jesu in alupna a pu ding ahitai, Jesu in itobang jalkhun a lum ham ti ding e. Kibang lou e. Jesu, don la pu kithap lou vang a lou ho. Kiti te ga sa ho, sa nga lu ko mo ta ve. Kiti kini ho, kam kam a. Jalkhun ni la chu, hoiche ni kilen ding ham. Itobang bang chu jalkhun. Jalkhun ni la chu itobang jalkhun che um ham ti chu nahet chen, na dam pen nahet chen, ti vai ho, patan ngai ta ho. Ai chen ngai u. Ai kiti ho, im lou vang kisei ding ta no ngai. La a um ding ham, la a um ding ham. A jalkhun in apu ding ahi. Jalkhun pu pu ma chu ya ti thei dam. Solomon in amu chu jalkhun. Vo kadeinu, ilupna lhon ding jalkhun. Em sel ding. Lupna em namu kha ve. Em sel. Kan kan en di lui mana chu no chu. Solomon mu pa chu ta ma ti. Si bom nai sai lou de. Kadeinu, ilup khom lhonna ding jalkhun chu a em sel e. Pentecost houbung hi Jesu Christa thingpel a an khat beh uva, an lui lhah uva, lhan a an koi uva hi. Ni thum ni a hung thou. Ai tan vel si tan nga. Ni thum ni a hung thoudoh a, hung len tou vai ti. Ti kisei. Lhagao chu thoudoh phat na, laiya lhagao chu lai hung len, laiya ni. Thokit na vai ti kun. Lai thokit na hi na bol doh chu adang hilou na houbung hi semdoh ahi phat na chu. Koima cha thahatna ti. Koima thina sem. Ale che hi, Pakai in che jalkhun hi ma hi, ko lut phat in, ko kadeinu ti hi, Solomon in ahi. Kilupkhomna lam ding jalkhun chu a em sel ding e. Kadeinu ti phat na chu houbung hung doh ta chu, houbung ta chu ne. Houbung chu a em sel ta mu. Akai ta tin me nu. Alupkhomna lam ding numei keu hi na ma jalkhun jong chu em sel bang a mu a paisa phat chu. Ye kilou um lou. Numei dang ngai talou, ye chu vana kona chu puna numei pha chu ni che numei hi so be che ho van ha ka ni. Laiya thou phat chu laiya lut phat na chu chu la houbung e semdoh kit ni, thokit na ne sem. Hiche houbung a ipi um am tile thokit na um le chun, ana hi thokit na sem. Pai thokit na. Lut den ne ni um ta kun Pakai. Thokit na ngai Pakai ngan ko lut phat na chu. Thina um talou thokit na. A em sel e kiti chu chu ngai kipolut le phat na chu a hoi boi um talou ding, thina jong um talou ding, manna jong um talou. Manna jong um talou, thina jong um talou, chu ngai kipolut ta a. Jalkhun an jot kit ni le. Lei to kan to ko ne. A chokol ne. Na ve, chokol. Spelling ne lu rai ta kan sei ve. Lai lei mut kit le, lei ta kan chokol ne he kiti. Lhagao thi jouse kiti. Lai thokit na kipolut na, chema thokit na chang ho chu. Kiyal thina mu kit talou ding hi chu. Ai dan leo, upa ho. Ba, na thupi hi. Thei lou. Thei lou he. Thei lou lenggam. Chang kan se kim. Thei lou lenggam na ti a siri na se in ti kit ta ve. Ya kan se no kan ni ji e. Sethei lou lenggam akiti i, koi pu pa le sethei lou lenggam akiti i, no, sethei. I thu isei u kikha dan hi, Wednesday hin, laiya kipolut se talou hin, akau pu hi. Amaho hin hiche hi tahsa thua jo phat u chun, lei toh kacho. Lai thokit na lenggam a kichon lut ta a, lei toh kicho pot thei kit chu tahsa na chai. Ya, hoitan ngai ta. Ya, chakhat hele, chulai a hi. Mi na jit kit chu. Ya, ma hoitan bol u. Athusei hi ahinlou, athilou. Hitilai dinmun hing joulou khat asei kha um teitei, baptize ati vang khat na. Baptize thana khat um hi. Subject khat na baptize tha. Vannei te thugel le nei tina ya, lenggam houbung loupi dan a phung tu soh kei ding. Lai lei toh kacho pon kati thei a le, chulai a, thokit na kisem pa hi, ko ko te kati. Kibang chet. Kei hi, khang khat, khang ni, khang thum, khang li na. Khang li chan gei le ti ahin dal a, ahin bol doh ta a. Lei toh kacho pon kati a le va thokit ni. Kasi. Chuti le agam mang, agam mang tah in vetsah u hi adih mong mong e. Chi lei toh kacho pon ati ngam jeh. Hiti lei toh cho pon ngam jeh, chulai a houbung hi, la chavai pi ati hi do. Houbung hi mei a kivui den lou ding. Sochatna hi. Hilang hi, van khopi a lut ding tina chu chi, chi houbung. Vang ho hi, leiset a kivui den lou ding, lai a lut ding tina. Hilai mo thei ding chu la to un pon te ka tia le, lai baptize tho kin nei, lai lo yung pon te ka tina te kipa chat na. Hiche a chu, na sam te hi na ta, ke le, te le nom lou. Ai dan dan ko. Non, se thei, se thei lou le ngam tiang, Pathen min pan se a non, a se thei ding na koi ve. A se thei ding a le thokit na pa hi, houbung a tum jo a houbung hi, van khopi a lut ding kiti hoilai tah se ding. Na, a se lou ding dan kisei. La le to to pon ya chu, a se poi ta kam chang a se lou ding ti vang a, ana to hin. La ya se thei lou le ngam na tha. Thokit nei houbung le ngam a sem do ya chi thokit nei hi a tha ta. Ni a to a kam mang te ji e, on ta kan he ne ke. Hon so ni he gam ta ne. Jalkhun ni, sim hi a ta ngoi kho, mi ni khat ni khat. Pathen thu kisei ti na, sim hi a ta ngoi kho, ni. Sim hi Pathen thusei na lai ta hi, a kisei khom na, a kisang si na, a kipu si na, a ni ba ngi. Tumei a tangval khom teni jong thu khat kila ding khat kita. Jalkhun kana lung teni khat kila ding khat kita nati. Tile tile samai a tila ta di o. Ke ye sile ho ke kai ho ten di pha ta ni dan hoi dan si si ngai te. Sei le ba ne he tu ta. Ko kai tam sa ho te ba le ten di ya hi tin ni. Tu le ya nam ke la ta hi. Ho te ram tu lo ta hi na. Dong ana gam man thia na jam. Enu ya kivui mang ta khe ta bang ta. Ya tu thilo um na chu mu thong ki phong te. Ngai e ong ki kan na yi tu. Jesu mi na. Jesu mina baptize chan hi, chonset tha nei ti tahsan jouse dinga chu, thilou hi chang lou. Jesu mina baptize chan sochatna tahsan ho jouse dinga chu thilou hi lou kha. Thilou na chu muthong kikhom de. Bible. Ka nei sing te. Thilou na muthong kikhom dinga Jesu thuphon chu. Thuphon. Laltouna maiya chu mithi ho jouse alen aneo ahung ding ka. Laltouna maiya mithi ho jouse alen aneo ading kamu ti hi chun. Mithi hi na alen aneo jong sei kho kho. Bible lungpi la ni o. Mithi la alen aneo sei phat na hi. Mithi le, mithi neo. Mithi le thi la be dan me be. Alen aneo sei kho kho mo sei. Bible lungpi dan sei. Mihem hi kium cheh vangin Pathen in van hung hi chinia. Chinia koi chu, Juda mi na, Gentile te, Christian ni a khat. Ipi le mithi vanga ta le kisei man ta le, tua hin agam a thina chang jong le. Pu sei na lai la, sum he a chang, saban. Kisei han tu ta, chin lam to kya bol tu ta mo pui ki. Ati munu hi ve la hi le, Juda mi, Greek mi um lou, Jesu mina baptize chang lou chu, thokitna chang lou lou phat na chu, ati nil te ni chu, cha, ni su. Ati ngai din na han din ki he, han din. Acharon khom man kihe non lou, ai ni khom man kihe non lou, anda la kidan. Jingkah ni ha akina, tu la a, kum boi a boi chite ni boi. Thilou umna chu muthong kikhom e ti Jesun Sabbath hi. O Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. Ama athi tai ti amu chu hoiche ham, Sabbath. Sabbath tai. Bible chang tamtah sei ding ho chu. Chu ho tahsan la chu ha sei ngai hi. Pu Paulin in Trinity ho phat ko Bible chang tamtah ngai ding ahi. Chu ho ding ngai te hi ti mai le. Sabbath ni kikah tah a Jesu in, "Voi Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. Ahenga kisol te ho. Thuma sep hi, api nu te kum banga ijat hi nam. Nei nu sa kam leu ni ga nam kila ha ni sa ve." Pathen namtah lou pa le chu nei nu chu kam den le ta chu na ka ngam lou pa chu thi na kam ta. Sabbath mun a thi ahile, ba, hoilai a, lhagao thu kikum kum a mu. Sabbath mun a kikah thei ta ahile. Lhagao thu kikum, ma kum kum ti. Jesu Christa Pathen in ta Jesu me mo kai ta ni Pakai dan a bia gam a um ta ka in. Thuphon jeh a hi ding. Thuphon jeh a lhagao mi hi ding. Thuphon jeh a Pathen cha hi ding ati. Akini na kibou tam sese men Sabbath mun chu kikah chang a, thilou ma chan ta ahi. Thilou na. Jesu silai a up ta lou, Jesu piang le. Lhagao umna lou chu kamen tan ama khel a kichul. Asei ngai e. Ravan Sabbath a bol chu kichol khen am thei a le. In lam te ni ko na ya kichol na. Asei ngai e. Ni sei do he mo. Lam ka ki pa te kit lo te. Amen. Thilou umna chu mo thong kikhom te ti. Lai aboncha a hinna, hinna muchi kikoi lou phat na chu thilou, hinna ta. Muthong ti ham, aum ti dam, aum thei pa chu muthong. Akhel a um thei pa chu muthong. Pa chu la lu. Kine, Pakai thangvah ta hen.